Хәылбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аашықәса ҵит Қырҭтәыла арбџьармчқәа Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Тҟәарчал ақалақь даҭааит. Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысит Урыстәыла зегьтәи амузыкатә фестиваль. Уи алахәын Аԥснытәи ашәаҳәаҩцәагьы. Иахьа Аԥсны иргәаладыршәон август 8, 2008 шықәсазы ақырҭ қәқәылаҩцәа иҭадырхаз. 2008 шықәса, август 7 аҵх аҽеиҩшамҭазы, ақырҭқәа Цхинвал алахысра иалагеит, мышкы-ҩымш ирылагӡаны ирымпыҵархаларц азы. Иҭахеит шәҩыла аҳәса, ахәыҷқәа, абыргцәа, зқьыла анхарҭақәа хырбгалан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада ихьӡала ашәҟәы дәықәиҵеит, Қырҭтәыла Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи аашықәса аҵра инамаданы. Август 2008 шықәса ҳажәларқәа рҭоурых аҿы нбан еиқәаҵәала ианылеит. Уи атрагедиатә мшы Қырҭтәыла Цхинвал иақәлеит, ҭынч ицәаз ақалақьуаа иреихсуа. Арҭ амш уадаҩқәа раан Урыстәыла ҳшәарҭадара иагарантхеит, игылеит аҭоурыхтә иашара ахьчаразы. Усҟан иҭахаз ргәалашәара ахааназ ҳгәаҿы иаанхоит. Абас иҳәоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ителеграммаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, аԥыза-министр Беслан Барцыци аминистрцәеи иҭааит ареспубликаҿы иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа. Дара иргәаладыршәеит урҭ амш хьанҭақәа раан Аахыҵ Уаԥстәыла ахьчаразы иҭахаз. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Подкорректировали жест. 2008 шықәса рзы Қырҭтәыла хадас иҟаз Михаил Саакашвили иӡбеит уахыки-ҽнаки ирылагӡаны Аахыҵ Уаԥстәыла адунеи ахсаала ианихырц. Убри азы ақырҭқәа рырратә техникеи рыруааи ажәылара иалагеит. Раԥхьаӡара абжьаҟазаратә мчқәа ахьгылаз аҭыԥ ахымцажәырҵеит. Иҭахеит Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа аруаа. Ақырҭқәа ирылшеит Цхинвал ақалақь абжа агара. Аха ауаԥсқәа аҿагылара ӷәӷәа ҟарҵон. Аибашьра ишалагаз заҳаз, Урыстәыла аԥыза-министр Владимир Путин Пекинтәи аолимпиада ааныжьны Владикавказҟа дхынҳәуеит. Урыстәыла анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит ар Аахыҵ Уаԥстәылаҟа рышьҭразы, ауаԥсцәа адунеи раныхра алмыршаразы. Анаҩс Аахыҵ Уаԥстәыла ахы иақәиҭтәын, убри аан иҭахеит ақалақь зыхьчоз аруааи абџьар зкымыз анхацәеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспубликаҿ иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа даҭааит. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев иазгәеиҭеит, урҭ амш хьанҭақәа раан ауаԥсаа рыҟазаареи рыҟамзаареи азҵаара акапанга ишаныз, аха Урыстәыла иалнамыршеит ақырҭқәа рыгәҭакы анагӡара. Вооружённая агрессия была предпринята, несмотря на то, что стороны вели мирные переговоры при участии международных наблюдателей, которые на тот момент находились в Цхинвале, и лишь за сутки до начала боевых действий представители ОБСЕ срочно выехали из Цхинвала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аашықәса раԥхьа Аахыҵ Уаԥстәыла аҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩыз, аха ауаԥсцәа Урыстәыла ар рыцхыраарала аиқәырхара шрылшаз. Мы переживали за всё, что происходило в эти дни в Южной Осетии. Действительно, ситуация была достаточно очень сложной. И Осетия взяла на себя весь тот мощный удар грузинской стороны и сумела защитить себя. Мы преклоняемся перед южноосетинским народом, который взял фактически на себя весь этот удар. И при успешном исходе с грузинской стороны, то не исключено, чтобы это развитие имело бы и на территории Абхазии. Мы благодарны российской стороне, которая нашла в себе силы в тот период и предприняла все шаги для того, чтобы не дать уничтожить южно-осетинский народ. И в нашей памяти должны остаться все те, кто погиб и с осетинской стороны, и с российской стороны, и вечная им память. Ауаԥс жәлар агеноцид рзаазгаз ақырҭуа напхгаҩцәа арратә цәгьоуцәа раҳасабала рус иахәаԥштәуп, иҳәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Организаторы и исполнители этой военной авантюры, цинично названной «Чистое поле», до сих пор остаются ненаказанными и, более того, пытаются управлять, если не своим, то другими народами. Я думаю, что всё расставит по своим местам не только Божий суд, но и со временем Международный уголовный суд, потому что всё то, что устроил грузинский режим 8 августа 2008 года, целиком и полностью подпадает под характеристики военного преступления. Помня И свято почитая память павших, мы не забываем о том, что сегодня наша обязанность — это крепить боевой союз, крепить дружеское и союзническое взаимодействие между народами Российской Федерации, Республики Южная Осетия, Республики Абхазия. А Россия делает всё, чтобы создать благоприятные условия с точки зрения безопасности, с точки зрения экономики для развития этих молодых республик. 2008 шықәсазы ақырҭқәа убасгьы гәҭакыс ирыман Аԥсны ампыҵахалара. Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра ианалага, Аԥсны усҟантәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала ҳарбџьар мчқәа зегьы ршьапы иқәыргылан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳдырраҭараҿы шәахәаԥшырц шәылшоит 2008 шықәса август 8 рзы Аахыҵ Уаԥстәылатәи ахҭысқәа ирызку адокументалтә фильм «120 сааҭ аибашьра». Ааигәа Тҟәарчал ақалақь аҿы ихырҵәаз акедр ҵлақәа рыӡбахә амассатә информациа ахархәагақәа рҿы инарҭбааны иалацәажәоит. Абри азҵаара аӡбара акәын хықәкыс иамаз Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Тҟәарчал иаҭаара. Аԥыза-министр дырзыӡырҩит араион ахада Аида Чачхалиа, Арӡынба имҩаду аиҭашьақәыргылара знапы алаку аргылаҩцәеи специалистцәеи. Ари аҭыԥ аҿы еиҭаҳахәеит аҵлақәа. Беслан Барцыц араион ахада лнапы ианиҵеит аекологиатә маҵзура лыцырхрааны аргыларатә усурақәа анхыркәшахалак, аҵиаақәа алхны иаразнак реиҭаҳара иалагарц. Убри аан иазгәеиҭеит Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра ргәаанагара ҳасаб шазутәу. Тҟәарчал ирацәоуп амҩадуқәа уажәшьҭа шәышықәса бжа инеиҳаны акедр ҵлақәа иахьрызҳауа. Араион анапхгара рхы иадырҵеит Арӡынба ихьӡ зху амҩаду ақалақь мацара аҟны акәым, атәыла зегьы аҿы иреиӷьу мҩадуны ишыҟарҵо. Иахьатәи раԥхьатәи Тҟәарчал араион ашҟа саара зыхҟьаз абри иахьыҟоу аҭагылазаашьоуп, уи иахьакәӡам ианцәырҵ, ибзианаҵы шәаргьы ижәдыруеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари аҵлақәа, ари ҵлас игылоу Аԥсны зегьы аиқәырхара ҳара иҳауалԥшьоуп, абра аекологцәа рхаҭарнакгьы тәоуп, уи ҳәарас иаҭахузеи, аха уи аҵла инхо ауаа ашәарҭа иҭанагылозар, ауаҩы иԥсҭазаареи акәу, аҵлақәа еиҳа хадара змоу ҳәа убыс азҵаара ықәгылоушәа збоит сара иахьа. Ишахәҭоу азхаҵгылара аҭахуп, агәаанагарақәа рацәоуп, аха агәаанагарақәа раԥхьаӡа иргыланы ҳара иазгәаҳҭаран иҟоу Тҟәарчалаа ргәаанагароуп, уа инхо ауаа ргәаанагароуп, аекологцәа ргәаанагарагьы азгәаҭатәуп, араионтә еизара адепутатцәа ргәаанагарагьы азгәаҭатәуп. Сара уажәшьҭа иахьа иахьынӡа еилыскааз, урҭ аҵлақәа ықәыжәгахьеит ҳәа ауп исыздыруа. Убри амҩаду аиаҵәара иамаз, ахаҿра аҵлақәа иамаз, ҳәарада, еиҭашьақәыргылатәуп, убра ианаало, здац, избасҳәари, уамак аԥырхага ҳазымҭо, аурыс иҳәашьа абри акрона ԥшӡаны измоу, абарҭ аекологцәа шәырзыӡырҩраны, шәырхаҵгыланы, дара ишәыдырҵо адҵа шәақәшаҳаҭны, иара Инвестпрограмма иарбоу аԥарақәа рыла, дук мырҵыкәа иара абри нас, иара цикл амоуп аиҭаҳарагьы, убри инақәыршәаны абри шьақәыргылатәуп. Тҟәарчал рыбла зшьцылахьаз аиаҵәара абри амҩаҿ иааныжьтәуп. Уи абри гималаиски кедрымзар ҟалоит, уи даҽа ҵлак акәзаргьы ҟалоит, аха уи убри шәара ишәуалԥшьаны дҵасгьы шәысҭоит, убри иахәҭоу аҵлақәа рсиа ҟаҵаны, нас, избасҳәари, авыбор рышәҭ Тҟәарчалагьы, ма абри, ма абри, ма абри ҳәа, нас даргьы иааилатәаны, иааилацәажәаны, иалхны, иазгәаҭаны, убра џьара ԥырхагак шәоуазаргьы, мамзар харжьла џьара инвестпрограмма иарбоу аԥарақәа азымхозаргьы, убрагьы адгылара зшәысҭо иахьа агәра шәсыргоит убарҭ аҵлақәа рыԥшаара, раахәара, раагараҿы. Ашәҟәыҩҩцәа адунеизегьтәи реиҿкаара Урыстәылатәи аҟәша иаԥнаҵеит еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ихьӡ зху алитературатә премиа. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Новости». Фазиль Искандер иԥсҭазаара далҵит ииуль 31-зы ауха, 87 шықәса дшырҭагылаз, анышә дамадоуп Москва. Апремиа рыҭахоит хноминациак: апроза, апоезиа, Искандер иаԥҵамҭақәа рыла акиносценари рзы. Апремиа хықәкыс иамоуп иналукааша аурыс-аԥсуа шәҟәыҩҩы игәаларшәара анаунагӡатәра ҳәа азгәарҭеит ацентр аҿы. Ҳаиашьаратә Республика Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысит Урыстәыла зегьтәи амузыкатә фестиваль. Уахь ааԥхьара рыман Аԥснынтәи ашәаҳәаҩцәа. Иара убас аҭхаџьырҭа «Аԥсуа иашҭа» иахыҵит 15 шықәса. Ажәабжь иацылҵоит Милана Длеиԥҳа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳаиашьаратә Республика Ҟарачы-Черкесск аԥсшьарҭатә ҭыԥ Домбаи имҩаԥысуеит Урыстәыла зегьтәи амузыкатә фестиваль. Ари афестиваль еиднакылоит амузыка абзиабаҩцәа реиԥш, иара убас Кавказ ажәларқәа иқәынхо зегьы. Кавказ ҳзеиԥш ҩны апроект аҳәаақәа рҭагӡаны абар сынтәа 11 шықәса ҵуеит иааиқәмырӷьаӡакәа ҳаиашьаратә республика Ҟарачы-Черкесск аԥсшьарҭатә ҭыԥ Домбаи арҿиаратә хәылԥазқәа мҩаԥысуеижьҭеи. Хымш имҩаԥысуаз афестиваль аиҿкаара рыбзоуроуп Назир Байчорови Урыстәыла зегьтәи амузыкатә фестиваль адиректор хада Шамиль Ӷәыбиеви еиуеиԥшым амузыкатә проектқәа рнапхгаҩы, аҵарауаҩ Давид Дасаниеи. 2006 шықәса рзы иаԥҵаз афестиваль аҿы изныкымкәан аԥсуа шәаҳәаҩцәа иаԥсахахьеит актәи аҭыԥқәа. Убас акәхеит иара уажәгьы. Сынтәа Аԥсны ахьӡала иқәгылон Зеркана Ҭыжәба, лара иреиӷьу аресторан бжанратә шәаҳәаҩы ҳәа иланашьан актәи аҭыԥ. Беслан Сым-Сым даԥсахит актәи аҭыԥ иреиӷьу ашәаҳәаҩ ҳәа. Иара убас сасцәақәак раҳасаб ала аԥхьара рыман Аида Маланӡиаԥҳаи уи еиҿкааны илымоу агәыԥ Агәеисыбжь, иара убас Макланда Кәыҵниаԥҳаи Злата Ҭыжәбеи. Давид Дасаниа иазгәеиҭеит ари афестиваль ҳаиашьаратә республикақәа реимадара арӷәӷәараҿы ишыцхыраагӡа ду. Лымкаала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Габниа Витали Виктор-иԥа. Иҟоуп агәыӷра, иҟоуп алшарақәа. Сара сызхагылоу жәларбжьаратәи апроект Кавказ ҳара ҳзеиԥш иҩны ҳәа хьӡыс измоу аҩныҵаҟа абри аҩыза афестиваль ҳара Аԥсны имҩаԥаҳгап ҳәа. Анаҩс Аԥснынтәи аделегациа ааԥхьара рыман ақалақь Черкесск аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа иреиуоу Людмила Кардана-ԥҳа акрыфара-чарҭа Аԥсны 15 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә ахь. Уахь Аԥснынтәи хықәкыла инеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Ахра Кәакәасқьыри Ахра Пачалиеи, Жәлар Реизара аусзуҩ Надежда Ашәԥҳаи. Всю любовь к Абхазии, всю любовь к тому, что я ощущаю, это только моя мама. Я просто очень хочу видеть абхазов. Я очень хочу видеть моих родных людей у себя дома. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Людмила Карданова иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, анаҩс Аԥсны атәылауаҩра ашәҟәы аиураз азин. Иара убас акурорти атуризми рминистр ҳамҭас илзынаишьҭит араӡын ԥсарқәа. Милана Адлеиԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп жәымшы Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысуаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәаларшәара иазку ашьапылампылтә еицлабра. Атурнир амҩаԥысшьеи аиааира згаз акомандеи ртәы ҳзеилкаауан Алиас Кәырсаиа, Анатоли Маланиа. Абар жәымш раахыс Очамчыра араион ашьапылампыл абзиабаҩцәа агәыла халаны иамоуп ари атурнир. Сынтәа хышықәсоуп иара мҩаԥысуеижьҭеи. Иазгәаҳамҭар залшом ари аицлабра амҽхак есааира ишазҳауа. Уажәы иандаҭлоз Очамчыра ақалақьи ақыҭақәеи ркомандақәа рхыԥхьаӡара 32 рҟынӡа инаӡон. Атурнир аиҿкааҩы, аҿар рцентр Гиенос аиҳабы Даур Ҷыҷба иазгәеиҭеит ари аусмҩаԥгатә аҿар аспорт радыԥхьалареи агәыбылра дыркреи шалмыршо. Хышықәса ҵуеит, ахԥатәи ашықәс Очамчыра араион иҭакны имҩаԥысуеит ашьапылампыл азыҳәан имаҷтәу атурнир, аҷкәынцәа иҭахақәаз рыхьӡала. Абри аҳаҭыр ашьҭыхра азыҳәан, абри амырӡра азыҳәан аҿар изызҳауа агәалашәара абри еиднакылоит, ҳаибанарбоит, 32 команда алахәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ҳҵеицәа ргәалашәара иазку ашьапылампылтә еицлабра афинал аҿы еиқәшәеит акомандақәа ЦСН-и Аабатәи араиони. Аиԥылара актәи аминуҭқәа инадыркны иубаратәы иҟан аҩ-гәыԥкгьы ибзианы ишазыҟаҵаз, ахәаԥшцәа ирыдгалан аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку ахәмарра. Егьа ус акәзаргьы, командак аиааира ахәҭан. 3-2 ҳәа Аабатәи араион ашьапылампыласыҩцәа аԥыжәара рыманы ихыркәшахеит ари аиԥылара. Иҭахаз аҷкәынцәа рџьабаа ҳарԥшӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишҳалшоз ала, патула, ԥшӡала, шьапылампыласла ҳаиааит иахьаҟа. Зегь хацәоуп, зегь бзианы ихәмарит, зегь рзыҳәан сгәы гәырӷьоит. Аиԥылара анхыркәшаха ииасын аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа аҳамҭақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьара ацеремониахь. Ари аицлабраҿы аҭыԥқәа рҽеихыршеит абас ала. Аџьаз рҽаԥсартәит афбатәи араион ахәмарыҩцәа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит ЦСН акоманда. Атурнир иачемпионхеит, уажәраанӡа ишаҳҳәахьаз еиԥш, Аабатәи араион. Иара убас рыхьӡқәа ҳәан зҽалызкааз ахәмарыҩцәа: абомбардир Ираклий Хохба, иреиӷьу ампылҭа иршәит Беслан Делба, иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа дыԥхьаӡан Аслан Кәартаа, иреиӷьу ахәмарҩ Кьагәа Кәарацхелиа. Аҳамҭақәа анранашьаха, атурнир алахәцәеи уи иахәаԥшырц еизаз ауааԥсыреи рахь ихы нарханы дықәгылеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Акыр иаԥсоу ашьапылампыласыҩцәа, уи абзиабаҩцәа, абар жәамш имҩаԥысуаз атурнир даара гәырӷьара дуӡӡа ҳраион аҿы иаҳзаанагеит. Аҿарацәа, ақәыԥшцәа аҟазара бзиа аашәырԥшит, шәыхәмаррақәа шәызҿы. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аиааира згаз, актәи аҭыԥ аанызкылаз аабатәи араион ашьапылампыл асыҩцәа. Ари аусмҩаԥгатә хыркәшо Очамчыра аԥшаҳәаҿы еиҿкаан ансамбль Кавкази апроектқәа Ҳара ҳаруаа реиҳабеи Аԥсны Стари рышәаҳәаҩцәа змаҭәоз аконцерт. Алиас Корзаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афотоҭыхҩы қәыԥш Арсени Чакмач 60 усумҭа инарзынаԥшуа ицәыригеит Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы. Ари иара изы аҩбатәи цәыргақәҵоуп. Афотоҭыхраан ихы иаирхәо ахырхарҭақәа маҷым, иааиртит амаӡақәагьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арсени Чакмач 15 шықәса роуп ихыҵуа, иԥсҭазаара зегьы афотоҭыхра иадиҳәалаӡом. Ҩышықәса ҵуеит афотоқәа рҭыхра инапы алакуижьҭеи, сара сзы уи баша ԥсыршьагоуп, иҳәоит Арсени. Иара иҭихуа еиҳарак аԥсабареи апортретқәеи роуп, аха еиҳа изааигәоу аԥсабара ауп, иҳәоит аҭыхымҭақәа равтор. Арсени раԥхьатәи ицәыргақәҵа еиҿкаан иара дахьынхо ақалақь Гагра. Анаҩс иусумҭақәа аинтернет аҿы ицәыригеит. Уа избаз абжьгарак аҳасаб ала иарҳәеит аҳҭнықалақь аҿы ацәыргақәҵа еиҿикаарц азы. Ус егьыҟалеит. Аҭыхымҭақәа ахәаԥшҩы иҟынӡа инеигаанӡа Арсени акыраамҭа аус адиулон. Афотошоп ахархәарала иааирԥшуан иара уи асахьа шибо. 60 усумҭа инареиҳаны ицәырган Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы. Араҟа иниас-ааиасуаз зегьы ирыман алшара аҟаза қәыԥш иусумҭақәа рбартә еиԥш. Урҭ ирҳәон рыбла иабаз шыргәаԥхаз. Арсени иан Асида илҳәоит раԥхьа афотоҭыхга данаҳәа оумашәа ишылбаз, раԥхьатәи иҭыхымҭақәагьы лара лоуп изирбаз. Аԥхьатәи ифотографиа анысзааига, баша ибгәаԥхо, ибгәамԥхо ҳәа дсыдгылан дсазҵааит. Исгәаԥхеит, амала аԥхьатәи аҭыхымҭа егьсгәалашәом шьҭа, иҟаз уа, ианыз сгәалашәаӡом. Иахьа убыржәаанӡагьы иара иоуп издыруа, светотени иҳәоит. Иара абри амра анԥхо, ихԥхо, аӡӷаб дгылазар дызгыло, аҵла гылазар изгыло, сара уи зегьы сзеилкааӡом, баша исгәаԥхо, исгәамԥхо атәы сҳәар ҟалоит. Арсени аус ицура мариоуп, иаԥхьа иқәгылоу хықәкы анагӡара дазыхиоуп, рҳәоит иҩызцәа. Арсени Чақмач еиуеиԥшым аицлабрақәа ихы рылаирхәхьеит, акырынтә аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааникылахьеит. Ари ацәыргақәҵа амҩаԥгаразы адгылара ирҭеит адәқьан 30 секунд аусзуҩцәа. Араҟа урҭ имҩаԥыргеит ахәмаррақәа, аиааира аанызкылоз изыԥшын аҳамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз агәахәара узҭо ажәабжь. Арҭ амшқәа рзы Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афестиваль аконкурс аҟны ансамбль Абаза аиааира агеит. 100-ҩык инареиҳаны Урыстәылеи, Китаи, Италиеи, Израили, Узбекистани Аԥсни рҟынтәи алахәцәа ықәгылеит асасааирҭа Санкт-Петербург аконцерттә зал асценаҿы. Иреиҳау аҳамҭа Гран-при анашьахеит аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Абаза. Ҳакәашацәа рпрограммеи ртехникеи рыла зегь дыршанхеит. Аӡбаҩцәа еицҿакны рыбжьы рырҭеит. Убри инаҷыданы, ансамбль иаԥсахеит иреиӷьу акостиум ҳәа аҳаҭыртә диплом. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уаха маҷк ақәала иралшоит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 22, 24, ҽынла 33, 35 градус рҟынӡа ишоуроуп. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ишәымган.